сканворд бәйгеһендә еңеүселәр билдәләү бик ҡыйын булмай торған. Унда инде кемдер берәү бер нисә бүләк ҡуя ала, әммә менә һуңғы улар бит инде беҙҙең һуңғы сканвордларға, карабулаттарға арналған. Унда беҙҙең арыу ғына приз ҡуйылды. Микротолҡынлы мейес һәм унда еңеүселәрҙе билдәләү өсөн бына беҙ күмәкләп билдәләргә тип йыйылдыҡ. Бында инде беҙҙең сканвордты эшләүсе, төҙөүсе һәм ошо бәйгене һәр ваҡыт алып барыусы Илдар Ғәбитов, беҙҙең баш мөхәррир урынбаҫары Әлфиә Солтанғәлиевна, Һәнәк журналының бүлек мөдире, билдәле журналист Венер Исхаков һәм Йәшлек гәзитенең әҙәбиәт бүлеге мөдире, Башҡортостан Республикаһы Яҙыусылар союзы ағзаһы Мөнир Сәхиулла улы Ҡонафин. Беҙҙең бында еңеүсене билдәләргә ни һорауҙың ҡатмарлы булыуы ныҡ ярҙам итте. Сөнки унда бит инде яҙылған ошо йомаҡты табырға һәм шул йомаҡтың яуабын ебәрергә тигән. Күптәр бына хан билбауы биленә етмәй тип ебәргәндәр, йомаҡтың үҙен ебәргән. Яуабы юҡ инде. Эйе, яуап юҡ. Мәҡәл тип уйлаған. Эйе, бына мәҫәлән, нимә ҡылмас Иглин районынан алып ҡарай, Һартлаба ауылынан Гөлсирә Хужина көн билбауы биленә етмәй тип яҙа алайым. Был көҙ тип ҡуя инде. Ысынында ул бер хан Хан билбауы, хан мин билбауы биленә етмәй. Хатта беҙҙең менән билдәре шундай ныҡ кроссворд оҫтаһы, Фәрит Рәмов та, Буталып киткән. Инде шартын дөрөҫ аңҡырамаған булса. Яуабы нисек? Бында беҙҙең Беләһең бар. ни? Әйе. Ул белә торҙо бит инде. Әйе, билдәре Әле бит. Мин что-то ҡарап ҡуйҙым. Ҡайһы берәүҙәр менә, мәҫәлән, килде был ауылы Бөрйән районынан. Йомаҡтың дөрөҫ тапҡан һәм әммә уның яуабын йәйгөр тип ебәргән. Эй, шуны Ике аңлатып урындан йәйгөр тип ебәргән бында. Ике Табырға хат алып барырға бит. Йылан да. Йылан тип ебәрәләр. Сәс үлемле тип. Ә бер әле дөрөҫ яуап бирмәгәнме? Юҡ, бар. Бар. Бар, бар. Дүрәүле сәс, ваҡытында тартмаға сип тә менә берәү. Ну, шул нисә һуң? Нәбиуллина. Шулар антыңлата кәрәк. Шул менән Бына шул менән шул. Ошо нәмәне күрәһегеҙме? Бына мин белмәйем. Әле нитеп кенә алдым да, без ҡайһынан да кем икәнен белмәйем. 4 кеше беҙҙең дөрөҫ яуап. Улар, Биргән. тимәк, улар йомаҡтың нәмәһен дә биргәндәр, Әйе, әйе. яҙылышын да. Яуабын да. Яуабын да биргән. Әйе. Шуға менә ошо 4 кеше араһында Шулар анда менә булған тейеш. мин ошонда һалам һәм бында йәшлек гәзите редакцияһында булмаған кешеләр махсус рәүештә Венер Айҙар улын саҡырҙыҡ. Хәҙер Венер Айҙар улы ошонан Бәйән, һелкетеп бер тартып ала. Әй, менә әйтәм бит, бер яҡтан еңер ул, Күл- дүрт кеше күренмәй маңда. билдәләү. Әйҙә. Бисмилла әйтәм. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Бер бәхетле кешене тартып алайым әле. Әйе. Ас. Бер яҡҡа бүләһең. Бейәле районы Балапан ауылы. Кем? Күрәт. Хәйбуллин, Марс Хәйбуллин. Ой, балапандар белән дуҫтар итәләр. Әйе, шул махсус Вот күбе молодец. бит. Юҡ, бына нимә ҡыҙыҡ? Бына Тегеләрен ҡалғандар без күрәтә алмай инде. Ошо хатты һалып ҡуйған, күрәһегеҙме? Хөрмәтле редакция, гәзиттең утыҙ сәғәттәр һанында сканворд сисек һәм уны һеҙгә ебәрәбеҙ. Тәҙә йондоҙ ғаиләнең исемдәрен яҙған сканворд сисеүгә ихлас тотондо. Һеҙгә беренсе мәртәбә хат яҙҙым. Ноябрь айында 50 йәшем тула. Ошо кеше шуға бәхетте һынап ҡарамаҡсы булды. Ошо кешекәй. Гәзит Мин әле хатта уҡып ултырғайным шул мин. Һәр бер артама әйтте. Мин әйткәйем, мин дүрт кеше беҙҙең, Менә мин там бинер шулай. Тап килеү бит. Тап килеү, нормально булай. Вәлишин Фидан Фатих улы Әбйәлил районы Михайловка ауылынан. Был бына барыһында дөрөҫ әйткән бит, шунан һуң Әбйәлилдә маласы. Әбйәлилдә маласы. Аларның Улар өсәү. Бына ла Әбйәлил. Хажина Ул Гөлгенә Хажина гел ҡатнаша. Ансаровна Әбйәлил районы Ишбулды ауылынан. Тегән ала ғына бүләген биреп бәрҙем, Һәм ҡата буйынса. Инде мына улар дәртләндергән ул йыш ҡатнашҡандар. Йыш ҡатнаша мына Хажина уже. Һәм килеп Аҫылғужин Таңатар, Бөрйән районы Морадым ауылы. Эй, Морадым да барады. Дөп дөрөҫ яуап биргән уҡыусыларыбыҙға мин уйлайым, йәшлек гәзитенән иҫтәлекле бүләк мотлаҡ тапшырылыр тип. Нисек тә Килеп, әйтә? килеп Ошондай ала. бер бокалдан или футбол бар. Мына бокалдар менән, ну, Бокалдар нисек менән, кенә булмай, дәртләндергән һәр бар, дүртәү бүләләр бит, мужда. Бокалдарҙан насар булмай. Ҡара, шулай итеп Хәйбуллиндарҙы Әбйәлилдән ҡотлайбыҙ. Илле йәшенән ҙур бүләк. Әйе, Беҙҙең Миграт булғанда мейесе тыуыман һәм был уҡыусыларыбыҙ ҙа беҙҙең бүләкһеҙ ҡалмаясаҡ. Дәртләндерә улар. Шәп булды. Рәхмәт. Ярай, һиңә рәхмәт. Шулай ҡыуандырып. Ошоно гәзиттә белә бирһәләр, бит, ә?